pahila mani. Kpalikpaa mi bi lahi yɛn yina m-pahila mani. Naɣila n ti zaŋla n nuhi n-dihi bɔɣa tiŋa ka n dapali zaɣila zani n zaani. N yɛr a mi, yaa yi laɣiri a paɣiba, yɛn kpahimi yaɣimi tim tooni. Dinni ka a yurilim ka di yɛn su. Yɛlimi o ni a ni yɛli shɛm maa ni n zaɣisi li yaa, yɛn tim tooni. Dan yɛli naa min o biɛhi min o pahi n-suhiri ba ni n zaɣisi li ni bɛ yɛn pahi suhir o ni di pahi ni paali. Isiba biŋkɔbigu ŋɔ. Mani, kpalikpali yi bi nya ma o gom ni, bɛ ti kaani napaɣiba ban yihi ma nua. Kpɛm yi yɛn ŋma mɔrili, o bɔbili limi ka di ti kpe mɔrilim ŋɔ lan nyaɣisi, ka o naan yi ŋma li kpilim bee ka o paɣisi li. A yi bo dabiɛm nti yaɣi man zaɣila zuɣu, a ku lahi nya dabiɛm. Di ku tooi niŋ. M bi saɣili zuɣu, m bi saɣili biɛɣuni. Nahiŋgi maa n-tu ni ti lihi o nini. Yi baŋ ni yi yihi yi nuu ka chɛ tim tooni, ka o deei noli bee napaɣa ni ku yɛli shɛli maa ka di niŋ.